Chibuku shanda ndidilo. Sura ya 13 kwira 33. Kurimangana kwa Yakobo na Isau. Paalo leta Yakobo ni waiweni hutia Isau, vavandishilagana shalume mashila ncheshe 400, vagayenye vanashe wawo kwa Liya, Arakeli, na shikapole wa wawidi wa shikongwe. Vawirila shikapole wa shikongwe ni vanashe wawo mbujo. Aliya ni vanashe wawo Roni. Pakumadishiri Arakeli na Yurupu. Velepewo valongolele mbujo. Anankwa wandishilashi mwene wawo, vajineme mpaka bari karana kaidi. Na mbwa Isau, vautuishe kuja kurimangana na Yakobo. Vakumbatile balukori, ni wabele ditabwa labwa, ni wanyawo vadirile. Pela Isau, vanya kuile mero ni waweni ashakongwe ni wanashe, ni wauririe. Vanya Yakobo vajanjile. Adi wanashe wapele nungu kabolo jwenu. Pele, ashikapolo wa shikongwe ni wanashe wawo, vawandishile ni wajina mile pari. Roni Aliya ni wanashe wawo, vawandishile ni wajina mile pari. Pakumadishile waisha Yurupu na Arakeli, nombe wajina mile pari. Isau vauririe. Shishimwe kurakani ilangwa yoria na irimene muitala. Kutimbo shelegweshe nene na alakwe wajanjile Yakobo. Vatite Roni Isau. Unengwete nnope ashimwene wangu. Dirunjile ya idi yenu. Na mbwa Yakobo vashishidishirie. Ngwamba. Naga nkuraka kuundenda yambone. Mbujiti shiria untuka wa upande wangune. Digongo kujiona ngope jenu. Idimpele kujiona ngope janungu. Kuleka kwa ele mwe mumboshele shenene. Mjiti shiria ntuka wanyishe nao. Digongo nungu, akuwaga wambone kukwangu. Ni une ngwete yore yangu iraka. Yakobo, vashishidishirie nnobe mpaka Isau wakundile. Pele ni watita Isau. Kwende tulongolele. Uneshi na mpeshirie. Na mbwa Yakobo waradile. Alakwa imanyi kuti wanashe wangadimbangana. Ikwete une kurilonderi ya ngondolo ni ng'ombe ria rukonjeria wanashe wawo. Naga kurishishi dishiriano nope mulendo ata muridiri kudimo ilangwa yore iwe. Ni digongwa alakwe alongolele mbujo mwakabolo jwenu. Ni une shinankuye panyuma panandi. Pela mwaikwendela inyama ni wanashe. Mpaka unenga ishe kwa alakwe kuseiri. Isau watite. Mungu unde kuti na neshela ashalume wane mwejo. Yakobo wauririe. Ashalumeo washishala kwe. Kumboshela ashenene iwele jinji. Diela diri kudila Isau waujile kuseiri. Na mbwa Yakobo wabite kusukoti. Ho hata ile nyumba jao ni mwagona ilangwa yao. Ni digongo malogo gabosha ile dina dia kusukoti. Pele adia urle kupadani arani Yakobo waisheshe nene kunrinda wakusikeni kushilambo shakukenani ni waunjile bakulandishila nrinda nimbi adishila sen ria prata warumile ni wanashe wa Amori baba wa sikeni upande wa malo wa wata ile dirakara. Pele wata ile mimba dija kutendela radaka ni wajiwilarile nungu jwa ku Israeli.